Ansute Rosas. Este es el lavabo de un avión, que es que aquí no se puede ni mear casi. Y cuidado los oídos ahora, cuidado los oídos, que no veas cómo suena esto. Taparse. Madre mía, qué ruido me ha dejado solo. Es terrible los aviones. Por cierto, se me olvidó deciros que pulsadle al like a tope.